I am Ava, and welcome to Korean Ladder, your radio path up one rung at a time. 안녕하세요, 하나입니다. 코리안 라더에 오신 걸 환영해요. 안녕하세요. 준호입니다. 오늘은 하늘에서 보이는 기본 단어를 배워요. Here is my learner problem. I look outside, and I know what I see, but I do not know how to name it in Korean. If I see that bright thing in the daytime sky, can I point and say, 네, 맞아요. 해 means sun. It is a short, everyday Korean noun. 오늘의 핵심은 네 단어예요. 해, 달, 별, 구름. In English, sun, moon, star, cloud. 그리고 오늘 바로 쓸 문장은 보여요예요. In English, 보여요 means is visible or I can see it. For example, 해가 보여요 means the sun is visible or I can see the sun. 해 is the noun. 가 marks the thing that is visible. 보여요 means is seen or can be seen. 첫 번째 단어예요. 해. 짧게 말해요. 해. In English, sun. 해. 좋아요. The moon is 달. One syllable, 달. 달. 좋아요. 별 means star. 별. The vowel is 여, so keep it different from 발. 달. And cloud is 구름. Two syllables, 구름. 구름. 이제 문장으로 볼게요. 해가 보여요. In English, I can see the sun. 달이 보여요. I can see the moon. After 달, we use E because 달 ends in a consonant. 별이 보여요. I can see a star or I can see stars depending on the situation. Korean often does not mark plural. 구름이 보여요. I can see clouds. 구름 ends in the consonant 미음, so E is natural here. So the noun changes the particle. 해가, but 달이, 별이, 구름이. 맞아요. If the noun ends in a vowel, usually 가. If it ends in a consonant, usually E. For this lesson, memorize the natural chunks. Let us add a place. 하늘에 means in the sky or up in the sky. 하늘에 해가 보여요. 아, 하늘에 is the place. 하늘에 달이 보여요. Means I can see the moon in the sky. 네. 하늘에 별이 보여요. In English, I can see stars in the sky. 하늘에 구름이 보여요. I can see clouds in the sky. Very natural and very A1. 이제 짧은 대화를 들어보세요. The real terms are on the card and they use today's sky words. 하늘에 뭐가 보여요? 해가 보여요. 구름도 보여요. 밤에는 뭐가 보여요? 달이 보여요. 별도 보여요. I heard you in 구름도 and 별도. That means two, right? 맞아요. 도 means also or too. 별도 보여요 means stars are visible too. 따라 해보세요. 해가 보여요. Repeat after me. 해가 보여요. 해가 보여요. 좋아요. Very clear. Now, 달이 보여요. The E is a separate little syllable after 달. 달이 보여요. 좋습니다. now 별이 보여요. Keep 별 and E connected but still clear. 별이 보여요. 마지막으로 구름이 보여요. 구름, then it, then 보여요. 구름이 보여요. Here is the mistake I want to make. In English, I keep thinking about one thing or many things, and I want Korean to show that every time. 좋은 포인트예요. Korean does not need a word for the here. 별이 보여요 can mean one star is visible or stars are visible. Context does the work. 또 하나, 구름 can be cloud or clouds in English.
Korean often stays simple. 구름이 보여요. So, I should not panic about singular and plural. I can say, 별이 보여요. or 구름이 보여요. and the situation fills in the number. 퀴즈입니다. You look up at night and see the moon. Which sentence is the most natural? I choose A. 달이 보여요. 달, Ends in a consonant, soe, and it names the thing I see at night. 정답이에요. A is correct. 달이 보여요 means the moon is visible. 달가 보여요 is not natural because 달 needs E here. 정리해 볼게요. 첫째, 해는 sun, 달은 moon이에요. In English, 해 is sun and 달 is moon. 둘째, 별은 star, 구름은 cloud예요. In English, 별 can be one star or stars, and 구름 can be one cloud or clouds. Context tells you. 셋째, 보여요는 보인다는 뜻이에요. In English, it means is visible or I can see it. So, 해가 보여요 is a complete useful sentence. 넷째, 자연스러운 묶음으로 기억하세요. In English, remember the chunks. 해가, 달이, 별이, 구름이. Today's keeper sentences. 하늘에 해가 보여요. I can see the sun in the sky. 오늘은 이 한 문장만 기억하세요. 하늘에 해가 보여요. In English, remember this one sentence. I can see the sun in the sky. 다음 시간에는 비와 눈으로 날씨 표현을 시작해요. This has been Korean Ladder. 천천히 한 칸씩 올라가요.